ʻi he ʻEiki. Haʻu kitautolu ke fakaikiiki e ʻOtua ʻoku ne tauhi kitautolu, tau ʻofa ʻi ai, ko ia pē hotau ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe ʻOtua. Tamai, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Haʻu ʻe ʻOtua ʻEiki mo e loto fiefia moʻoni ʻi ho ʻao. Ko e meʻa naʻa ke fai kiate kimautolu ʻe ʻOtua ʻEiki. ʻIkai ko kimautolu ʻe ʻOtua naʻa mau fai ʻe ʻOtua ha ngāue lelei. ʻIkai ko kimautolu ʻe ʻOtua naʻe tuʻunga ʻemau ʻi heni. ʻIkai ko kimautolu naʻa mau fili koe ʻe ʻOtua. No way, Lord Jesus, ko koe ʻe ʻOtua ʻEiki. Naʻa ke hanga ʻo fakatokangaʻi kimautolu, ʻemau liekina ʻe ʻOtua. Naʻa ke toʻo kimautolu ʻe ʻOtua ʻo meʻangāueʻaki ʻEiki naʻa mau fakatapu. ʻEiki, ʻoku hakahaka homau loto. ʻEiki, pea ʻoku mapunopuna ʻi loto ʻe ʻOtua. Homau laumālie ʻemau ʻilo ʻoku ke ʻi heni ʻemau loto. ʻEiki, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe ʻOtua te mau toe fiemaʻu. Ko hoʻo ʻi heni ʻe ʻOtua ʻEiki, hulu ʻānoa ia. ʻEiki, ʻoku mau ʻilo kimautolu ʻe ʻOtua, ko e hā hake ʻOtua ke mau maʻu ha siliva pe mo ha koula, kae mole ʻa e meʻa mahuʻinga taha ʻe ʻOtua. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi pea mo fakamālō, ko ʻemau ʻilo, ko ʻemau maʻu koe ko e koloa lahi taha ia ʻe ʻOtua ʻo e māmani mo e moʻui ko eni ʻOtua. ʻEiki, ʻoku mau fakaʻapaʻapa ʻi ho ʻao ʻe ʻOtua ʻi he loto fakatōkilalo. ʻOku mau ʻilo ʻoku ʻi heni ʻa e taloni ʻo e konga. Mau fakaʻapaʻapa ʻi ho ʻao ʻe ʻOtua. Talamai ʻe ho folofola ʻe ʻOtua ʻEiki, ko ia ʻoku haʻu kiate koe ke māʻoniʻoni, ke māʻoniʻoni. He ko e ʻOtua koe ʻoku māʻoniʻoni. ʻAfio hifo ʻe ʻOtua kiate kimautolu ʻe ʻOtua. Mau hūfanga pē he taʻataʻa naʻe tafe ʻi he kolosi. Ka mau fakafetaʻi ʻOtua ʻEiki ʻi he efiafi ko eni, ʻi heʻemau ʻilo ʻoku ke kau mo kimautolu. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe ʻOtua, fai hake ʻOtua tamaioʻeiki, tangataʻeiki taki, ʻOtua ʻoku ne ʻi ai ʻOtua. Pani ho Laumālie Māʻoniʻoni ki he moʻui. ʻEiki, ho nima māfimafi ʻi hoʻo tamaioʻeiki ko e palōfita ʻo e kuonga ko eni. Tuku ke ne lea ʻaki ʻa e mālohi ʻo e folofola. Pea kikite ʻOtua ki he meʻa ʻoku mate ke moʻui. ʻEiki, ko ʻemau fiemaʻu ia he ʻaho ko eni ʻOtua ʻEiki. Mau fiemaʻu ʻe ʻOtua ʻEiki ʻa e mālohi mo e pani ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻi homau lotolotonga. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi, fakamālō. ʻEiki, ʻOtua ʻoku ne ʻi ai ʻOtua, mau hūfia ʻe ʻOtua ha tamaioʻeiki. ʻEiki, ʻe meʻa kotoa pē te ne fai ke lāngilangi ʻa e ʻOtua. Mau lotu kiate koe ʻOtua ʻEiki, ko e ʻoa pea mo e fāmili ʻo kotoa, nima lau mata. Ko e pou pea mo e tuʻu tafaʻaki. Lotu makehe ki he ʻAfiona ko ʻemau faifekau, ke nima māfimafi. Tokai mānanga ʻa e meʻa kotoa pē. Pea mo e ui tangata ia ʻe ʻOtua, ʻEiki, pea mo e fakafofonga ʻo e ʻAfiona. ʻOku hapai ʻa e pē ʻene moʻui kiate koe ʻOtua, ʻemau ʻilo ʻe ʻOtua ʻEiki ʻoku ʻi ai e taumuʻa haohaoa, pea mo e palani ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻi ho nima māfimafi, ʻa e pani mohu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fāmili pea mo hono fale, tokoni faifekau ʻe ʻOtua ʻEiki. Mau lotu kiate koe ko e poate hono kotoa. Taki pāme, mēmipa kotoa ʻEiki. Nautolu toulekeleka ʻOtua ki heʻemau fānau ʻe ʻOtua. Mau hapai ki he nima māfimafi ʻAfiona. ʻEiki, mau fakafetaʻi kimautolu, ʻemau ʻilo ʻoku ke tokai mānanga ʻa e meʻa kotoa. ʻI ai siʻa faʻahinga ʻe ʻOtua ʻoku ʻi ai ha fiemaʻu vivili ʻi honau loto. ʻE ʻOtua, fakaai kiate kinautolu. Fakaeʻa kiate kinautolu ʻa e lahi fau ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ko ē ʻoku mohu meesi, ʻOtua ko ē ʻoku mohu e ʻaloʻofa, ʻOtua ko ē ʻEiki ʻoku mohu e kelesi, ko e ʻOtua ko ē ʻEiki ʻoku ke fakaai, ko e ʻOtua ko ē ʻoku ke tali lotu ʻe ʻOtua, ko e ʻOtua ko ē ʻoku ke mana, ko e ʻOtua ko ē ʻoku fai fakamoʻui mahaki ʻOtua, ko e ʻOtua fakaai ʻe ʻAfiona ʻe ʻOtua. ʻEiki, ko e ʻOtua ko ia Sīsū. Haleluia, ʻEiki. Taʻe hano fakatatau ʻEiki ʻi māmani. Ka mau fakafetaʻi, ka mau fakamālō, ka mau tauhi. Haleluia, fakafetaʻi ʻuluaki ki he tokotaha kotoa. Siʻene ngaahi fiemaʻu ʻe ʻOtua. Haleluia, ʻEiki. Ka mau fakafetaʻi, ka mau fakamālō. Mau hapai ʻaki ki ʻolunga ʻe ʻOtua. ʻEiki, ʻa e teu ʻo e tina ʻoku mau hanganaki ki ai. ʻAfio mai ko e feinga ko e ngāueʻanga ʻe ʻOtua. ʻEiki, tāpuekina ʻe ʻOtua meʻa kotoa pē Sīsū. Siʻi ngaahi tikite ʻoku tufotufa atu ʻe ʻOtua. ʻEiki, fakafaingamālie ʻe ʻOtua, ʻEiki, siʻa loto ʻi ʻoa ʻe ʻOtua ko e ngāue. ʻAu ko ia ʻe ʻOtua mau fakaʻamu ke fai e meʻa kotoa pē ke langilangiʻia ai ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua ngaahi polokalama kotoa pē. Hapai ki he nima ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua. Langilangi ʻa hono tāpuaki mo hono fakamonūʻia. Hiki hake e lotu ni ʻe ʻOtua ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo homau Fakamoʻui. Kimoutolu ʻe fānau, ʻunuʻunu mai kiate au, ke te u ʻunuʻunu atu kiate kimoutolu ha Pea ko ʻeku fakatua melie ia ʻi he taimi kotoa pē ʻeku moʻui ko hēvani. Ko ʻeku tāketi ia ko hēvani. Ko ʻeku fakapukafi ia ko hēvani. Ko ʻeku ʻunuʻunu mai ia ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua ko hēvani. ʻOku ifo ʻa hēvani. Pea lava pē ke te aʻusia ʻa e momona mo e loloto mo e moʻui mo e fakalata ʻo hēvani ʻi māmani. ʻOku ou fakamālō lahi ʻaupito ki he ʻOtua. Siʻoku fakatuʻunga, fakatokoua ʻi he ʻEiki ko Lea, he loto fakatōkilalo mo e pole, ko ʻeku fakamoʻui mo ʻeku lotu, ko e tokotaha kotoa pē outreach mo e Tonga Assemblies of God, ke tau fesiofaki mata ki mata puleʻanga ʻOtua. ʻOku ʻikai ke kei ʻaonga ʻa e lau vaivai mo e lau mahaki, ʻoku ʻikai kei ʻaonga ʻa e fakapikopiko, ʻoku ʻikai kei ʻaonga ʻa e mafasia he ngaahi ʻaho ni. Ko e ngaahi ʻaho hoʻo lau lava ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ko e meʻa ʻe fai he ʻOtua. Kiate au ʻeku moʻui hangē ko e meʻa ʻoku ou faʻa lave ki ai. Naʻe ui au he taha e kau houʻeiki ʻo Tonga, ko Tupou Matengataʻa. Naʻe ʻikai ke u saiʻia au he lea ko eni, koeʻuhi ko ʻeku taʻemaʻusia. Naʻa ku lotu mai e tokotaha ko eni koeʻuhi naʻa ne fili au ke u kaungā ngāue fakataha ʻi he Women's Grow ʻa Tonga. Naʻe ʻi ai pē ʻene kōmiti. Ka naʻe taimi lahi naʻa ku lilingi hoku loto ke taki e ngāue ʻi Tonga. ʻOku ʻikai tuʻa mo au ke u ʻi he tafaʻaki ko eni. Lahi e meʻa ke u fai. Talamai e tokotaha he taki e siasi, ʻA Tupou, ko e loto pē ʻo e tokotaha ko eni. Hanga e tokotaha ko eni ʻo ui au ko Tupou Matengataʻa. ʻIkai ke u saiʻia he foʻi lea, koeʻuhi ko ʻeku taʻemaʻusia mo ʻeku taʻemahinoʻi. Pea naʻa ku lotu ki he tokotaha ko eni neongo kuo ma maheni mei he kamata mai e ngāue ʻi Tonga ʻo aʻu mai ki he vahaʻa taimi ʻene pekia. Pea ʻoku ou fakamālō ʻi ai pē ʻa e taha kimuʻa ke fai ʻa e Women's Grow fakaʻosi ko ē, pea pekia e tokotaha ko eni. Pea heʻene meʻa mai ki Nuʻusila ni, he ʻunuʻunu mai e tokotaha ko eni pea ne lay hand ki hoku ʻulu pea ne talamai, ʻOku ou kole fakamolemole kiate koe Tupou, he kuo ui koe ko Tupou Matengataʻa. Ka ko eni hono ʻuhinga, talu pē kuo u sio ʻia koe ʻo kei lekeleka, hoʻo moʻui ki he ʻEiki he Penitekosi, teʻeki ke u toe sio au kuo ke hū ki tuʻa neongo e palopalema mo e ngaahi meʻa fakaesiasi. Kakai tokolahi taʻeʻamanekina ke nau foki mei he siasi, nau hū ki tuʻa heʻenau fili mo ʻenau ngaahi fakakaukau. Ka ko ia ʻoku ou lea kiate koe Tupou Matengataʻa, teʻeki ke u sio ke hū ki tuʻa neongo e palopalema mo e ngaahi meʻa fou mai siasi. Kāinga, ʻoku ou lotu he taimi lahi heʻeku ʻi Nuʻusila ni, ʻoku ou fakalaulauloto ke lea ʻa e fefine ko eni hoko ko e tāpuaki. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻeku taʻefiemālie ki he lea koeʻuhi ko e tuʻunga pehē. Naʻa ku pehē au hoke, he pukupuku ʻeku ʻilo ki he lea, naʻa ku pehē au, mahalo pē ʻoku ne sio mai pe ʻoku meʻa mai, teʻeki ai ha konga ʻeku moʻui ʻoku tukulolo kakato ki he ʻEiki. Kāinga, ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua. Taimi ʻoku ou manatu melie ai ki he lea ʻa e houʻeiki ko eni, ʻoku ne poleʻi hoku loto, Siasi Outreach. Tuʻu maʻa e ʻEiki kae ʻoua ke foki mai. ʻOua te ke lau fakaʻiʻi. ʻOua te ke lau kafo. ʻOua te ke lau helaʻia. Pehē mai ʻa Sīsū ia, Mele, ʻoku ou helaʻia ʻiate koe. Teʻeki ke vete mai Sīsū ia ʻi he moʻui he taʻu eni 2012. Ko ʻene pehē mai, Outreach, ʻoku ou fiu au ho in out, in out. ʻOku ou fiu au ho ʻutu mo lilingi. ʻOku ou fiu au ho boring. ʻOku ou fiu au ho pehē. ʻOku ne kei lea mai, ʻoku ongo mai hono leʻo he ngaahi ʻaho ko eni, kāinga Tonga. Toua mo e tuongaʻane, ʻoku ne kei lea mai pē, ʻoku kei ʻi ai pē mālohi hoku taʻataʻa ke fai hoʻo fakamolemole. ʻOku kei ʻatā pē kiate koe ke ke haʻu ʻo tō taʻetotongi mei he vai ʻo e moʻui, he maʻupuʻupu mei loto fatau ki ʻitāniti. Siasi kāinga Tonga, tuku ā e fakaʻiʻi. Fakaʻamu ke poleʻi hotau loto. Ko fē meʻa ʻoku fika ʻuluaki ho loto he ngaahi ʻaho ni? Fakamālō ko e fāmili kuo ta haʻu mei ai. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoatu kiate koe ʻa e pole mei he Palesiteni kuo mamaʻo atu, naʻa ne motuʻaki e ʻEiki ʻi hono fāmili. Naʻe ʻikai ke tokanga ia ki ha meʻa ʻoku fou ʻi hono fāmili. Naʻe tokanga muʻomuʻa pē tangata ko eni, ʻEiki ke kei fika ʻuluaki heʻene moʻui. Ko ia naʻa ne ʻiloʻi meʻa naʻe fai heʻene moʻui, ʻOtua kiate ia. Naʻe ʻikai ke fai he fāmili ha meʻa. Naʻe ʻikai ke fai he fāmili hono fakamoʻui. Naʻe ʻikai ke fai he fāmili hono ui. Ko Sīsū kiate koe mo au he efiafi ni. Kāinga Tonga Outreach, lau ho tāpuaki. Ta mamaʻo mai mate hanga pē taha. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ke ke lava fua hono māʻolunga mo hono loloto mo hono fālahi, pea ʻikai ala fakatataua. ʻĒmeni. Ko e paʻanga mei fē ʻoku ke maʻu he ngaahi ʻaho ni? Paʻanga Sīsū. Ko e koloa mei fē ʻoku ke ʻi ai? Koloa meia Sīsū. Ko e vala mei fē, ko e fale mei fē, ko e meʻalele mei fē ʻoku ke fakahau ai he ngaahi ʻaho ni? Meʻa kotoa pē ʻunivēsi ko eni, meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua. Ko e fifili ko e hā ʻoku ke toe ʻai ʻo toe ngaahi hoʻo moʻui he ngaahi ʻaho ni. ʻAi ke ʻosi hoʻo moʻui ke fakahaaʻi ko hono huhuʻi koe, naʻe ʻikai ke huhuʻi ia ki ha siliva mo ha koula, naʻe ʻikai ke huhuʻi ia ki ha taiamoni, naʻe huhuʻi ia ki he toto taʻehalaia. Haleluia. Ko e toto maʻongoʻonga. Palutu ai ʻetau ngaahi angahala. ʻOfa ki he tokotaha kotoa pē, ʻoku pehē faingataʻa hoku loto mo e fuaʻa ʻi he ʻEiki, he fononga fakapilikimi ʻoku tau ʻi ai. Tuku ā e fakaʻiʻi. Tuku ā e nanivi. Tuku ā e loto siʻi. Tuku ā e ʻai moʻui mo toʻe. Tuku ā e lau hanu mo launga. Ngaahi ʻaho ke fakamaʻa ʻetau ngaahi ngāsipu. Ke tau maʻu e tūkunga loto mei he ʻEiki, ko e loto ʻofa, hokohoko ʻofa. ʻĒmeni. Ko e faʻahinga loto ʻoku ʻikai ke lava veteki ʻe he tangata ha meʻa ʻoku ʻi ai, he ko e momona ia ʻofa mai ʻOtua ke ke hao ko puleʻanga, ke puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai feʻunga ʻa e meʻa ʻoku ta fai he ngaahi ʻaho ni ke fakahīkihikiʻi ʻaki ʻa e ʻOtua lelei ʻoku ne ʻofa mai kiate kitautolu. Fakatauange ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina e tokotaha kotoa pē ʻi he efiafi ko eni. ʻOfa atu. Naʻe ʻamanaki ʻeku moʻui ke tāpoʻou. ʻAlu fakahā ki heʻeku mātuʻa he fale ʻi heʻeku moʻui, ʻo ʻalu ki loto. Kae ʻikai ke tāpoʻou, ke ʻalu ki he siasi moʻui lama. Naʻe tā mo tā, ka naʻe hola pē ki loto. Naʻa ku ʻalu he siasi ko eni, mātuʻa ko eni, taʻu ʻe valu. Ka ko e meʻa naʻe ʻi hoku loto, sio ko eni, mau tala ʻa Sīsū. Mau malanga ki he tala ʻa Sīsū. Ka mau pehē ʻo closure ka ʻi ai. Naʻa ku ʻalu ke taki siasi ka liufau, tala liufau, tokoni mai ka meʻa fifili hoku loto he ʻaho ko eni. Ko e hā ka tala ʻa Sīsū ke ta moʻui ka ta pehē ʻo closure ka ʻi holo. Te ke ʻalu ko folofola ke te fanongo ha malanga, ka naʻa Sīsū ka beka ʻo ka closure. Naʻa ku malanga, ka moʻui mahaki, kapusi laumālie ʻuli, ʻoku fotu mei he kakai mei he mate. Ke ngata fana te ʻoku fekau. Ka ke fiemaʻu ʻanaʻana, ʻoku fiemaʻu tali mei he folofola, ko e meʻa ʻoku fifili ki ai hoku loto. Ko ia ai kāinga naʻa ku lotu ki he ʻOtua, taʻu 1991 naʻa ku talanoa mo Liufau. Lotu ki he ʻOtua, ʻOtua, kapau ʻoku ke ʻofa ki hoku laumālie. Kapau ʻoku ke ʻafio ʻi Tonga ni, mo ʻasiʻasi, hanga koe mo e kau ākonga. Ka ko e fakahala ka tau ko e fakaʻilo tau fou ka lokau ki ai. Ka ko e moʻoni siʻi kiʻi kāinga naʻa ku ʻilo ki he ʻasiʻasi laka maama foʻou. Ko ʻene fofonga mai maama ʻEiki ki heʻeku moʻui he ʻasiʻasi ko eni. Fakamālō ki he ʻEiki, folau mai fineʻeiki ki heni. Ko ʻaku mau ʻapi ʻo nofo tangataʻeiki. Taʻu 1992, kalanga Penitekosi ko mau kolo ki Loteni. Fai malanga pō ʻe tolu kimuʻa, naʻa ku lava ke malanga ko e pō hono fā. Taʻu ʻalu ke malanga ko eni. Folofola naʻe malanga ʻe Faifekau he malanga 16 ki he 11, pea lau folofola. Tui ki he ʻEiki Kalaisi, pea te ke moʻui mo fale. He tangata malanga ko eni, tangata tui ʻaupito ki he ʻOtua. Hao noa mo hono fāmili, fakaʻamu ʻo nau ke nau viva. Pea he tangata malanga ko eni, he meʻa pē sela, Kalisitiane Filipai ki he ʻEiki. Ngata ne moʻui, ne moʻui mo hono fale kotoa. Pea pehē ki hoku loto, mani ē, pea te u hangē ko Noa, pea te u hangē ko Sela, Kalisitiane Filipai. Mo ana ka tui ki he ʻEiki Kalaisi, ngata moʻui, ʻe moʻui mo hoku fale. Taimi ko eni, naʻa mau malanga ko eni, ko Loteni, Ka ke toe loto ke toe hoko atu e malanga faifekau, ko loto ke mo fai mai fakaako kimuʻa ke tali ʻa Sīsū. Pea taimi naʻe fai mai fakaafe ko au kimuʻa, lulu mo e faifekau ko eni tali Sīsū. He ke loto ke ʻalu tokotaha ki hēvani. Ko loto ke ʻalu fakataha pē mo e tamai, faʻē, ko e tehina. Fakatonga nei mo nau ngaahi mali mo nau ngaahi fānau. ʻA ia ko e pō 7 ʻa ʻEpeleli taʻu 1992 e pō ko ē. Taimi naʻa ku tuʻu ai muʻa, tala ʻEiki, tatau pē kiate au ha meʻa te u fou pe te u tangai ka moʻui. Mate pe moʻui te u muimui kiate koe. Tangataʻeiki moʻui he māmani ko eni. ʻOsi pē malanga ko ē, ko ia ko foki homau ʻapi fiefia, haku laumālie mo ʻeku moʻui, ka toʻotoʻo ʻa e laumālie, Sihova. ʻIkai ke ne lava mohe pō ko ia. Ka ko e faʻa ke fimo ʻaho ʻe taha, ʻaho ʻe taha, ko e moʻoni ka ʻaho ʻe malanga. Pō ko ia ka ʻalu, ʻalu fineʻeiki, he lotu Katolika. Fanongo e fineʻeiki naʻa ku ului he Penitekosi, haʻu faʻa e tama. ʻAna mo na ʻalu ko ului he Penitekosi, ʻio, ʻalu Penitekosi, ʻio. Ka mai taki ta ko te ʻalu ko te tā ko. Ka mai ke fimo poʻuli mai pō, ka fimo ʻalu ke lotu. Ko te poʻuli pē ko fufulu ki vala. Ko pala maʻa ko vala siʻi pē mo fe pale loto pē. Ko ʻene poʻuli pē ko ia ko tui hoku kiʻi vala lele ʻa mau kutu ʻo pala lele hola ke teni ʻa fanongo malanga pō ko ia. Ko puke moʻui naʻe malanga pō ko ia, ko fua malanga puke moʻui he pō ko ia. Ko ʻene folofola ke ngalo ʻi hoku loto. Ko e tohi 2 Kolinitō vahe 5. Veesi hono 19 mo hono 20, pehē ʻa e folofola. Ko ia ʻoku ou fakakolekole kiate kimoutolu, ko e fetoko ʻa Kalaisi, ko e fakalelei mo e ʻOtua. Hangē ko e fakalelei ʻa kimoutolu, mo e Tamai, ʻe ke fakalelei ʻa kimoutolu. Ka veinga ne malanga ʻi he pō ko ia naʻa ne pehē, mou fakalelei pea mo e ʻOtua. Taimi naʻe fai malanga ko eni naʻe fai ʻangeʻange toʻotoʻo ʻa hoku laumālie mo e fiefia ʻa hoku loto ʻia Sihova he pō ko ia. Fai fakaafe kimuʻa ko ʻalu kimuʻa he pō ko ia. Ko e pō ia naʻa ku fetā ia he faʻē he pō ko ia. Tuku atu e malanga tuʻuapō he pō ko ia. Tā he faʻē. Hangē pē ia pē he ʻOtua ia pē revival foʻou ʻa puke moʻui mo ʻene kiʻi pulupiti, ʻo tokotaha malanga tuʻu ʻa puke moʻui ia kiate au. ʻI he taimi mamahi ʻo kakano ʻoku ʻi ai hono tā, lavelave ʻa Sihova. Hono tā, ko e kiʻi moʻui kāinga. Ka naʻe vela hoku laumālie ʻia Sihova. He naʻe toe hanga pē ʻOtua toe revival foʻou mai foʻi malanga puke moʻui toe tuʻu mai pē puke moʻui ʻene kiʻi pulupiti. ʻO ne fai mai foʻi malanga foʻou ko eni kiate au. Pō pē ko ia ko mohe, ko teke mohe ko tala ʻe ʻOtua. Kapau ʻoku ke ʻofa hoku laumālie, lea mai mo ma folofola ke na tiki hake hoku loto. Pea u pehē, ko e folofola ke fāvaʻi hake ko e tapu ko ia, ko e folofola ia. Ko e folofola naʻa ku fāvaʻi ko e tohi Loma vahe hono 8. ʻA ko e veesi 35 mo e 37. 37 naʻe tomia hoku laumālie. Pea veesi 35 ʻa e tohi Loma vahe 8. Ko hai tuʻu ha taha te ne fakamavae kitautolu mo Kalaisi? ʻA mahaki, ʻa mamahi, ʻa fakatanga, ʻa honge, ʻa heletā, ʻa tuʻutāmaki. Veesi 37, pehē ʻa e folofola. Ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻoku tau ikuna, pea mala lahi ʻiate ia ʻoku ne ʻofaʻi kitautolu. Naʻa ku fai kukupa ʻe ʻOtua. He ʻikai ke ʻi ai ha taha, he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te toe malava ke te anga kotu ia. Ke fakamavae ia mei he ʻofa kiate koe. Naʻa mo e mate, he ʻikai ʻaupito. ʻOsi pē faʻa lotu kau mohe. Ko e ʻaho ke hengihengi ke hola ke lotu sōtia ʻi Tonga. Ko e ʻaho ka ko mohe au mo e faʻē, ko e ʻOtua. Ka ke ʻofa mai hoku laumālie, ko mohe maʻu ke faʻē kau ʻā. ʻOtua. Taau hoku faʻē pē, mei loto kolo, ʻapi ko eni, loto kolo, kolo ʻo Teme. Tā pē au mei ʻo lue pē ki homau ʻapi. Taimi ko ē naʻe tā ai au, sio mai foki e kakai, naʻe tuʻu mai foki e tali pasi ke ʻalu ke ngāue pea tali pasi mo e tamaiki ako. Naʻa ku kamata ke u mā pē, sui ē. Tā tuʻu ki māmani ko e tā ni kita te faʻē. Lea e ʻEiki kiate au, ʻai ke u fakamanatu atu ʻa e taimi naʻe vete ai hono ngaahi kofu, taimi naʻe uipi ai ia. Pea pehē mai kiate au, ʻAna, ka meʻa ke mai. Tā tamaiki fefine tokolahi naʻa nau ʻi ʻapi ke nau muimui ki ha tangata. Fiefia, ko e tā ko e muimui ʻiate au. Kāinga, ko e meʻa muʻa ʻo e taimi ko ia, ʻoku ou fakamolemole, ʻEiki, fakamolemole ia. ʻOku ou fakaʻamu ke toe foki mai ki loto kolo ke ako ni ke toe tā foʻou mai ʻeku faʻē ke mau fononga mai ki homau ʻapi. Taimi ko ia, ʻalu, ʻalu ʻe ʻapi, ko e hala, ʻi he hala puleʻanga, ko e ʻalu, ʻalu ia. Hala ʻe ʻikai hiki ʻeku laumālie mo e fakafiefia ʻeku loto. Taimi naʻa mau ʻalu ai, tā mai ʻeku faʻē kiate au, ʻAna, ke fakamāʻi au, ke ʻalu tā foʻou, tala mai ko e laumālie, laumālie. Tuku atu e tā foʻou, haʻu ki he laumālie, tala mai ko e Penitekosi. Tala mai ko e laumālie, ko e Penitekosi. Pea meʻa tala mai, ʻAna, ʻAna, ke hā siasi taki, tala mai ko e laumālie. Te u mate, ni ro fai ka te folofola ʻa e ʻOtua. Praise God, siasi pē. ʻOtua baba ke te poto. Ka me ʻaho ko ia, fakatanga langa mo. Nga lelei pē, ʻo atu ko ʻAisea. Fakatanga langa, ʻo foʻi pahola taki hala ko ke moʻui. ʻAi ʻapi ke Nukuʻalofa, ka nau fakapapau, ʻEiki. Tatau pē kiate au e mate pe moʻui. ʻE ʻikai toe ha taha, ʻe ʻikai toe ha meʻa. ʻE toe malava ke fakamavae mei he ʻofa ki he ʻAfiona. Taimi naʻa ku haʻu ai ki he siasi pea u hū ʻo tohi taha. Ka naʻe te afi pongipongi foʻou ʻe taha. ʻOho, vale langa. Lea mai sekelitali he siasi. Ne lau mai kiate au pea tala mai kiate au ʻoku ou fakasesele. ʻOku ʻi ai e meʻa fiala mo ʻatamai. ʻAi ʻo vale foki e ʻapi ko ia. Pea lea mai haʻaku ngaahi ʻa e faifekau ko ē. Hala ke teitei tolo ki ha taha pē hā ʻene lau mai. Fai pē naʻa ʻosi, lotu pē ki he ʻEiki, ke ʻosi pē ʻene lea ko ē tuʻo lea mai muʻa, ko e ʻosi pē ʻene lea ko ē tuʻo ki muʻa tuʻo. Fakakole fakamolemole ki he faifekau ko ē. Faifekau, ke mou ʻilo au, ke ʻilo ko e talaki kiate koe foʻi moʻoni ko eni. Naʻe ʻikai te ke pekia koe he kolosi maʻana, ke te laka puke moʻui ni ki veʻe ni tuʻa. Tapu puke moʻui naʻa ke pekia puke moʻui he kolosi maʻana. Pea naʻa ke pekia faifekau Penitekosi maʻana. Ko Sīsū naʻe pekia maʻana, pea ʻoku ou fai e meʻa kotoa pē kia Sīsū. Mole ke mamaʻo fai ʻa kimoutolu, mole ke mamaʻo. Fakatonutonu hoʻo sio faifekau, mole fakatonutonu hoʻo sio. Kapau te mou taau ʻo tuli ki hala, te ke molemole. Te ke tali kia Sīsū. Te ke fai siako, te ke fiala ki moʻui. Fakatokoua, fakatokoua ʻa Sīsū Kalaisi. Mālō pē ke haʻu ki loto ʻi siasi, ke fou ʻa palopalema. Ke fou ʻa e siasi, hangē nai ko ē ʻoku fakatapu. ʻOku namuku e siasi, ʻi ha fehālaaki ʻa e kau tapu, kau faifekau. Ko Sīsū naʻe pekia maʻau. Ka ko e lotu maʻau ʻi kia Sīsū. Ka ke lotu ki he faifekau, ko e tangata mo e faifekau, ʻe malava pē ke tō. ʻE malava pē ke fiala, malava pē ke mavaivai, malava pē ke tō nono. Sio fakamamaʻu kia Sīsū, pea nau ʻatā ʻa Mesiua. Sio fakamamaʻu kia Sīsū, ʻa e kamataʻanga, mo e ngataʻanga ʻo ʻetau tui. ʻOfa atu ki he tokotaha hono kotoa pē, tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Glory, hallelujah. ʻOku ne fakamanatu ʻa e taimi naʻa mau moʻui ai ki he ʻEiki. Naʻe ʻikai ko ha moʻui naʻe faingofua. Naʻe taʻengata homau ngaahi ʻapi pea tui ki ai. Pea, talamai ʻe he folofola ko ia ʻoku muimui ki he ʻEiki te ne ʻilo e fata. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ke saiʻia ke fakatangaʻi pe te ke fou ha palopalema. Pea ke ongoʻi hoʻo moʻui ʻoku ʻikai ke ke fepaki koe mo ha meʻa ʻo moʻui. Vakai fakalelei e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻo tauhi ki he ʻOtua. Talamai ʻe he folofola ʻoku hamusi fakamālohi e puleʻanga ko ia he kau toa. Fakafetaʻi. Pea māfana ʻaupito hotau loto, he ke u loto, ʻoku ne fakamanatu kiate au. Ko e ngaahi folofola naʻe, ko e ngaahi folofola naʻa nau hanga ʻo ako. ʻO fakalotolahi kimautolu ʻi heʻemau ʻalu atu ke tala mo. Meʻa tatau. Ne tuʻusi mei he fāmili, naʻa mau ʻalu pē ʻo nofo ki fale papa. ʻIkai toe tali. Ka ʻoku fakafetaʻi, hangē ko e talaloto e faʻē ko ē. ʻIkai toe lava ha meʻa toe fai. ʻIkai toe lava ha meʻa fakamāvae, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea ʻoku ne fakalotolahi. Kāinga, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Hangē ko e meʻa naʻa ku vaevae ʻanenai, ko e moʻoni ia ʻe koe. Hoʻo fiekaia mo fieinua ki he māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e fonu ko ia ʻoku koe. Fakafetaʻi. ʻIa ʻoku ʻi heni hono Laumālie kimoutolu. Ka ʻoku ngāue Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he founga fakaʻofoʻofa ʻaupito. Te ne tokoniʻi koe ʻi he meʻa kotoa pē te ke fai. ʻOua naʻa ke toe tokanga ki he hema pe mataʻu. Focus pē koe kia Sīsū. Kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻIkai ke toe fai ha loa. Ke faifekau ke ne hoko atu maʻa kitautolu. Tau toe foaki mo e pasipasi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tau fakamālō fakafetaʻi ki he ʻEiki mo e meʻa ʻoku ne fai, ē. Kamata mahuʻinga ʻaupito, tau ʻi ai he efiafi ni. ʻOku lau mo e fakakoloa taimi ʻoku fakatau ai ʻi ai e testimony pea fie vahevaheʻaki e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Mahuʻinga ʻaupito ko e fakalotolahi ʻoku tau ʻi ai he efiafi ni. Ko e folofola ʻa e ʻOtua heʻetau haʻohaʻonga he efiafi ni, talamai, haʻu kiate au. Praise the Lord. Amen. ʻOku ne fakamai leva e fakatokangaʻi kiate kitautolu, we have a part to play. ʻOku ʻi ai e konga, ʻoku ʻi ai hota ngafa, ʻoku ʻi ai hota fatongia, ʻoku ʻi ai e meʻa totonu ke ta lalaka ki ai. Kāinga lotu, ko e efiafi ni ʻoku tokanga mai e ʻEiki kiate kitaua. Mahuʻinga ʻaupito ia, ko e fanongo ki he testimony mahuʻinga he efiafi ko eni, he kaunanga ko eni, ʻoku ʻomai e fakalotolahi hangē ko e ʻuluaki ki he tīkoni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ke ʻiloʻi ko e meʻa ʻoku ke fou ai will determine what kind of Christian you are. Yes, right. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Pea ko e ʻoku fiefia lahi au he efiafi ni, tau fanongo ki he tā, pea tau fanongo ki he meʻa ʻoku fou mai ai, ʻo aʻusia mai ai, ko hono ngaohi e tangata ke determine ʻene commitment ko ē mo ʻene tukupā ki he ʻOtua. Amen. Pea ko e ʻaho ni ʻoku mau lau pē ke tau pehē pē kitautolu ia, kāinga lotu, ʻoku te ʻuhinga ke lea mahino ko eni ko ē. Ko e sio ko e hangē ko e fakatātā pē e faʻē ko eni ʻa Kelesi. Toulekeleka. Ko e fefine ko eni ʻe kei hū pē ki tuʻa heka he pasi, ko e kiʻi meʻalele ia ke haʻu. Koeʻuhi ko e hā, feinga commitment ki Saione. Amen. Praise the Lord. Amen. Tautolu ia, for most of us, when ke kiʻi meʻalele, ʻo mālōlō eni ia. So hini pē. That's why you have the know-how. Ke ʻosi ʻiloʻi pē koe e founga ke ke aʻu ki falelotu. Ka kapau ʻe fai ha meʻa ʻe ʻoku ke loto koe ki ai, you will do everything within your power ke ke ʻi he feituʻu ko ē, koeʻuhi ko hoʻo taumuʻa mo hoʻo loto atu ke ke ʻi he feituʻu ko ia. But yet, ko e tō mai ko ē ki Saione ʻOtua ke fafanga mo tokangaekina hota laumālie. What kind of commitment do you have? ʻOku ne fakaeʻa mai e tūkunga fakalaumālie ʻoku ta ʻi ai. ʻOku ne fakaeʻa mai e faʻahinga tukupā, mo e faʻahinga mateaki ʻoku ta ʻi ai, fakatatau ki he ngāue ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ne fakaeʻa mai e lahi hono ʻofa ko eni. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Ko e natula e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga mai e ʻOtua kiate kitaua, ke ta tuʻu hake ʻo haʻu kiate ia. Praise the Lord. Amen. ʻIkai ke hoko noa ia he efiafi ni. Fakatokangaʻi ʻoku back up mai leva ia e folofola ʻa e ʻOtua, he ngaahi testimony mahuʻinga, ʻoku ne fakapapauʻi, pea ʻoku ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kitaua, ʻai ke makatuʻu e meʻa ʻoku ta tuʻu ai. Amen. He ko e tupulekina ē ʻoku ta kaveinga ki ai he māhina ni. Pea ta fanongo ki he folofola ʻi he Sāpate. Pea ʻoku hoko e tāpuaki heʻeta moʻui. Praise the Lord. Hallelujah. Tau aʻu mai ki he ʻaho ni, fakafetaʻi ko e aʻusia e Sāpate. Ko e fehuʻi kiate koe, naʻe fēfē hoʻo aʻusia he Mōnite, mo e Tūsite, mo e Pulelulu ʻoku ta ʻi ai he taimi? Meʻa ni ʻoku ke kei fakafana mai ʻaki pē hoʻo aʻusia e Sāpate, or did you seek the Lord for something new for Monday morning? Naʻa ke hoholi nai mo fiekaia, pe naʻa ke PPC pē koe in your own little plan. Ē? ʻAi ke talanoa ki he tokoua, ke fuʻu caught up pē koe he meʻa ʻa koe. Kae ngalo e meʻa ʻoku tokanga mai e ʻOtua kiate kitaua. Folofola mai leva e ʻOtua kiate kitaua he kamataʻanga ʻetau hūʻanga lotu he efiafi ni. Haʻu kiate au mo koe. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. ʻOku ne fakamahino mai, ʻoku ne fakamaʻalaʻala mai kiate kitaua hota ngafa ke fakakakato. Praise the Lord. Amen. Ka tau fiefia tau taha tau pē ki Saione ʻOtua he efiafi ni. Ko e tangataʻeiki, ko e ʻeiki. Ka tau ʻofa pehē ki he poate kotoa ʻo e efiafi ni, ki he Saione ʻOtua, ʻoku lelei e ʻOtua ʻoku tau tauhi. Praise the Lord. ʻĒmeni. ʻE lave ki ai ko eni he efiafi ni kiate kitautolu kāinga lotu. ʻOku makehe meʻa ʻoku fai he ʻOtua he ʻaho ni. Pea ʻoku makehe pē meʻa ʻoku fai he ʻOtua, he faithful, ʻoku taʻehima ʻaki ia, pea ʻoku ne tāpuakiʻi, pea ne alasi hota laumālie, ʻe ta vete ʻaki e moʻoni ko ia, you are so faithful. Ē? Pea kuo pau leva ke ta moʻui ʻi he faithful ko ia. Praise the Lord. Praise the Lord. Kapau ʻoku ʻikai ke ta faithful taua ʻi heʻeta moʻui ko ia, heʻeta tauhi ko ia mo ʻeta ʻofa ki he ʻOtua, then it's a waste of time ʻeta hiva ʻaki taua. Ē? Koto pulanoa meʻa kotoa ko ia. Maʻu ange ko ʻetau fakahoko pē ʻetau houa lotu ʻi he Falaite, ʻetau houa lotu hūfia pehē ki he polokalama ko ia ʻa e youth. Fakahoko pē Falaite, ʻetau teuteu ko ia ke ʻamanaki ki he tina. Hūfekina e tina ko eni kāinga lotu. ʻOku ʻikai ke tau fakaʻamu not just be another dinner. Fakatamaʻi ke teu tuʻu ai kiate au, leipolo ko e hingoa ē, pe ko e kaveinga ko ʻetau tina ko eni. It's anointed family dinner. Praise the Lord. Praise the Lord. Ko ʻetau fiemaʻu e lotolotonga mo e pane ʻa e ʻOtua ki he feituʻu ko ia. ʻIkai ke tau fiemaʻu ʻe tautolu ia e mālie. ʻIkai ke tau fiemaʻu ʻe tautolu ia ha meʻa makehe. Ko ʻetau fiemaʻu ʻe tautolu ia ʻa e pane mo e lotolotonga ʻa e ʻOtua. Ke ʻi he feituʻu ko eni, ke tokotaha kotoa pē te ne hū, tokotaha kotoa pē ʻe ʻi ai, ke ʻi ai e meʻa makehe ʻe fai he ʻOtua he fakahā. Praise the Lord. ʻE fakakakato ʻene taumuʻa mo ʻene kaveinga kiate kitaua, kaungā Kalisitiane ʻi he efiafi ko eni. ʻE ʻofa mai ʻOtua kiate koe pea kiate au. Taimi naʻa tafaʻaki, fakafetaʻi ke fakaʻofoʻofa ʻaupito he efiafi ni. Praise the Lord. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Ka ko eni, uike ko eni, fakatamaʻi ange, kapau leva kuo tufa atu hoʻo tikite ke ʻosi, kei toe pē ʻetau tikite, kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ʻoku fakaʻamu ke tufa atu ki ai ha tikite, pea fetuʻutaki mai. ʻOku lotu lahi ʻaupito ki he tina ko eni. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻOku fiemaʻu lahi ʻaupito e lotu. He koeʻuhi ke tau fakaʻamu ʻa tautolu ke reflect e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ke fai mai mafimafi, mo e nāunau, mo e ngāue makehe ko ia ʻa e Laumālie. Praise the Lord. Praise the Lord. Hangē ko ia kapau teʻeki ke ʻi ai haʻo tikite, teʻeki ke ʻi ai haʻo tikite, ko e tikite, pea fetuʻutaki mai, ʻoua te ke longolongo ai pē, ʻo tāpuni e matapā tāpuaki meiate koe. Praise the name of Jesus. ʻOku ʻofa mai ʻOtua kiate kitautolu, ʻo le fakatokangaʻi ange ia ko ʻetau houa sēvesi Sāpate, fakahoko ai pē ia he taimi. Ke fakatokangaʻi ange ki he ʻaho ni, ʻaupito hoʻo testimony ke ke meʻa mai ki muʻa ni. Praise the Lord. Tuku kehe pē ʻa kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke lava, makatuʻunga ko e ngataʻanga pē ia. Naʻa aʻu mai ki muʻa ki heni, pea te fiemaʻu ha ambulance. Naʻa ku pē ko e testimony pē ia. Ka kapau ke ke maʻu mālohi ke ke meʻa mai ki muʻa ni, kātaki ʻo ʻunu mai. He ʻoku mahuʻinga ke mamata mai kāinga lotu kiate koe. Praise the Lord. Amen. Pea ʻikai ke ngata foki ai, ka ʻoku lele mo hono hiki. ʻO ʻalu atu ko eni, fakaʻamu ke hiki ʻetau houa sēvesi, pea ʻikai ke ngata ai, pea hiki mai ki he ngaahi DVD. Fakatokangaʻi ange moutolu ko ena ʻoku mou access ki he ʻinitaneti, kuo kamata ke hanga ʻe Sione mo kinautolu ko ē kau ngāue ʻetau media, ʻo tuku mai ʻetau ngaahi malanga Sāpate, pea pehē ki heʻetau Uike Tapu Pulelulu, ʻo fakafou mai he ʻinitaneti. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ko ia, mahuʻinga ko ia ke fakatokanga pē kiate kitautolu, he ʻoku mahuʻinga ko e meʻa ʻoku tau share, ʻe malava ke ne impact ʻa fale ni, ʻe malava pē ke toe uesia e tokotaha ʻe somewhere else. Praise the Lord. Amen. Malava pē ke toe uesia lelei ʻe ia e tokotaha ia, you have never met, ʻikai ke fetaulaki koe mo ia. Teʻeki ke ne ʻiloʻi pē ia koe, pe teʻeki ke ʻiloʻi ʻe koe ia, ka ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa hono laumālie. Praise the Lord. Amen. Fakatokangaʻi ange moʻoni ko ia kiate kitautolu kāinga lotu, ʻoku lelei e ʻOtua, ʻoku makehe meʻa ʻoku ne fai, ʻoku mahuʻinga kiate kitaua, ke ta tuʻu hake. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻOku fakafiefia ʻaupito e efiafi ko eni kiate kitautolu, ko e efiafi fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻomai ki Saione he efiafi ni, te ongoʻi e lotolotonga ʻo e ʻOtua, and it makes a significant difference in your life. Ē? ʻOku te ongoʻi pē kita e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua, everywhere you go. Feituʻu kotoa pē ʻoku ke ʻalu koe ki ai. Feituʻu kakai ʻoku ke fetaulaki, feituʻu kotoa pē ʻoku ke lea ʻi ai, meʻa ʻoku ke fakahoko. Ha fatongia ʻoku ke fou ai he ʻaho ko ia. ʻE ʻiloʻi pē koe ko e lotolotonga ʻo e ʻOtua, He's with you. Praise the Lord. Amen. Ē? So, ʻoku hangatonu kiate koe, kiate kitaua ʻi he efiafi ni. Hallelujah. Manatua ʻi he lotu e tangataʻeiki ʻoku ʻi ʻAositelēlia, manatua ko e ngaahi fatongia pē toki heni ia he uike ua. Fakatokangaʻi Sāpate kahaʻu, ko e Sāpate ʻo e ngaahi tamai. Praise the Lord. Ka meʻa ʻoku talavave mai ai ke mou fakakaukau. Praise the Lord. Hallelujah. Ko e faʻahinga ia. Ko e faʻahinga ia, fakaʻipo kuo ʻosi fakamanatu atu he Laumālie ke fakangalo. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻOku leva ia ko e Sāpate kahaʻu ia, ʻaho 2 Sepitema, ko e Sāpate ia ʻo e ngaahi tamai. ʻE Jordan, a new soon. Praise the name of Jesus. ʻOku fiefia lahi ai he efiafi ni. Haʻu pē mau ke tohi pē ʻo ke tau foki ki he 2 Pita 3:18. Praise the Lord. Te fakamahino kiate kitautolu, pea ke hū pē leva ki he 1 Kolinitō vahe 3. Fakaʻamu mai kiate kitautolu ko e taha e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo e tupulekina ʻi he ʻilo, pea ʻikai ke ngata foki ai mo te mahinoʻi, mo te aʻusia ʻi he meʻa fai ʻe he ʻOtua, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga kiate kitaua, ke ta aʻusia e moʻoni ko eni, kāinga lotu. Pau ke ʻalu hoʻo ui hangē ko e meʻa naʻe poleʻi mai he testimony ʻa Tupou he ʻaho ni, tuku ai e fakaʻīʻī. Praise the Lord. Praise the Lord. Church, praise the Lord. Hangē ko e ʻikai ke mou fie fakafetaʻi mo tau ki he ʻEiki he tuku ai e fakaʻīʻī. He mātuʻaki mahuʻinga pē kiate kitaua, ko ʻeta tupulaki hake ko ē ʻo matuʻotuʻa. Mo ʻeta tupulekina ʻi he ʻilo, mo ʻeta tupulekina ʻi he loloto, mo ʻeta anuanu ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua, mo hono lotolotonga ʻi heʻeta moʻui. You need to reflect it in your everyday attitude. Praise the Lord. Praise the Lord. Pau ʻoku totonu ia mo taau ke ʻomai ʻi hoʻo tōʻonga moʻui. He koeʻuhi ko e hā, ko hoʻo toki moʻui mai, ko hoʻo toki moʻui mai ko ē, fanauʻi mai ko ē tama, kei valevale, ko ʻene fiekaia pē ʻene tangi. Ko ʻene holi pē ʻene kiate au. Pehē pē. ʻAlu ke ʻalu hake tau tolu, tau fā. Kei pehē, ʻa ʻene ʻalu hake pē ʻo kamata ke maʻu e mahino, ʻo malava leva pē ke ne ʻūkuma, ʻo ne tatali. Hallelujah. Praise the Lord. Malava leva ke ne maʻu e meʻatokoni ʻo fekefeka. Praise the Lord. Ki he ʻaho ni, kāinga lotu, ko e kau Kalisitiane he ʻaho ni ʻoku fakaʻosi. Ko hono tā ʻi ko taha pē ko ʻene ʻikai ke toe ʻasi ki lotu. Ka meʻa ʻoku lave ki ai. Kapau te tau fanongo ki he ngaahi testimony ʻa kinautolu ko eni, hangē ko ʻetau fanongo ki he testimony ʻa e faʻē ko eni ʻaʻana, ka testimony tamaioʻeiki ʻa Viliami, ka testimony ʻa e fineʻeiki ʻa Mele. ʻA e ngaahi meʻa naʻa nau fou ai, ē? ʻOku totonu leva ke ta lau ʻe kitaua ko e tāpuaki ʻa e tali lelei ʻa kitaua ʻe he ʻEiki, pea ʻikai ngata ai mo hota fāmili, ke ta tuʻu hake ʻo heka fōlelei mai he meʻa. Praise the Lord. Amen. Ē? He ko e ʻaho ni ʻoku te fakatokangaʻi kita ia ko e pehē ni ʻa e moʻui kau Kalisitiane. ʻO, ta ngā masi, te nofo kau ko sta off ia. Masi ko te nofo pē, ʻuhinga ko e meʻa, mautolu mo meʻa, mo meʻa. ʻOku malava leva ia ke ne create mai, all right ia. Kapau ko ha taha toki tali. Pea kapau leva ʻoku taʻu taha, taʻu ua, taʻu tolu, taʻu fā, taʻu ua ki ai, ʻasi mei ko e 1 Kolinitō vahe 3, ʻe tau sio ki ai he efiafi ni, ke fakamahino mai ʻe he ʻaposetolo kiate kitautolu ʻa e tefitoʻi moʻoni ko eni. Kapau leva ʻoku ʻosi taʻu ʻe fā, taʻu ʻe nima, ʻoku ʻosi totonu ke ke ʻalu ʻo matuʻotuʻa. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻIkai ke nima kapau ʻoku ke moʻui ki he ʻEiki taʻu nima. ʻOva he taʻu nima. ʻOva he taʻu nima. Ē? Pea fē leva kapau siʻisiʻi he taʻu nima, hiki ʻene moto. Siʻisiʻi he taʻu nima. Ko Kaloni, Jordan, sio. Pea fē leva moto ʻova he taʻu 10. Sio? Sio ke monūʻia siasi ko ē. Pea fē moto ʻova he taʻu 15. Pea fē ʻova he taʻu ʻe 20. Sio? Ko e meʻa leva ʻoku ne talamai kiate kitautolu siasi. We have no right ke toe fakaʻīʻī. Ko e kau fakaʻīʻī eni ʻoku tonu pē ko e only the new people. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Ko e tui ia, ʻoku ʻosi totonu ke makatuʻu ia. Ko e laka ia, ʻoku ʻosi totonu ke fakatatau ʻo anuanu ʻe he Laumālie. Amen. He koeʻuhi ko e hā, ʻoku totonu leva ke ta maʻu ʻe kitaua e kakano mate mo e momona e folofola. Totonu ke malava ia ke fafanga kiate kitaua e meʻa fefeka, pea ta ʻiloʻi fakapapau, this is good for me. Mahalo pē ʻe faingataʻa ke He ko e ke tau aʻu ko ē he tuʻunga matuʻotuʻa lelei moʻui, pea tau fakatokangaʻi kitautolu ʻoku ʻi ai e meʻa totonu ke tau ʻi ai. Ko e meʻa totonu ke tuʻusi, ʻikai ko ia. Praise the Lord. Kapau leva ʻoku suka, ko e meʻa ke tuʻusi. Kapau leva ʻoku ke moʻui he faʻahinga tūkunga, pea ko e tūkunga ʻoku ke moʻui, pea ʻoku fiemaʻu koe ke fai, kuo pau ke ʻi ai e meʻa ke ke tuʻutuʻu. Koeʻuhi ko e hā, you know it's good for you. Mahalo pē it's not good for your throat. Mahalo pē ʻikai ke sai ki ho ʻuʻa. Ka ko e ʻiloʻi, ē? ʻAi taku ne vai lea mai toketā, kai ʻaki hoʻo ʻilo, not hoʻo ifo. Pehē tofu pē ʻa e moʻui fakalaumālie he ʻaho ni. Kilo meʻa fai he ʻOtua he ʻaho ni, ʻoku totonu ke ʻi ai e vēkeveke mo e anuanu mo e lalaka ʻi tautolu ia ko e siasi. He ko ia, ko ia. This is not a new church. Kapau te tau ʻalu ki Blenheim. Kapau te tau ʻalu ki Dunedin. Yes, we speak to them in a different manner. Hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai e ʻaposetolo. ʻOku te ʻalu atu ʻo malangaʻi e folofola ʻi he tūkunga, ʻuhi ko e hā, ʻoku feʻunga mo kinautolu, ko e ohi foʻou hake. Kele siasi ko eni, ko e siasi ohi foʻou ē. Praise the Lord. Amen. Te understand ʻa ia, ka react mai ʻa kinautolu, ē? Ke fakatokangaʻi, ko e tō moʻui ko ē kotoa pē, mo e founga hoʻo react ki ha meʻa, ʻoku ne talatalaifale mai ia e tūkunga fakalaumālie ʻoku ʻi ai. That's right. Amen. Amen. Ko e fakakaukau ko ia ʻoku fakaeʻa mai ia, hoʻo siʻi ē, ko e hifo ko e leʻo lahi taha ko ē. Te ke leʻo lahi ko Pākilanga. Ē? Pea te ke poto koe ia, ʻi he meʻa kotoa pē. Ka ko hoʻo laka, your character. Te ne tala mai ʻe ia koe. ʻA koe totonu. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Sanga tokotaha tafaʻaki. Kiʻi siosio lelei atu ki he tokotaha tafaʻaki. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻI he 2 Kolinitō vahe 3. Ne tala mai he folofola kiate kitautolu. Tohi mai ʻaposetolo ki Kolinitō. Naʻe aʻu mai ʻaposetolo ki Kolinitō, naʻe ʻuluaki ʻi ai ia he AD 51. Ē? AD 51 ki he AD 53, ko e aʻu mai ko ē ʻaposetolo ki ai ʻo nofo mo kinautolu. Foki leva ʻaposetolo ia. Pea ʻikai ke tau ʻilo kitautolu e foʻi ʻaho ko ia, ka mahino mai ki he ʻaho ko ē naʻe toe tohi mai ko ē ʻaposetolo ki Kolinitō. Naʻa ne hiki mai leva ʻene ʻipiseli ki Kolinitō, naʻe hiki mai he 56. AD 56, ki he AD 57. ʻO ne fakamahino mai leva mei he 51 ki he 56, foʻi vahaʻa taimi ʻe taʻu ʻe nima. Taʻu ʻe fā ki he taʻu ʻe nima. Sai, tau lau leva ʻa e tohi ko ē 2 Kolinitō. 2 Kolinitō vahe 3, ko e maʻu pē pea pehē mai ʻēmeni. Taha, ua, tolu. Pea naʻe ʻikai te u fakalea kiate kimoutolu, ʻe kāinga, ʻo ha ngaahi fakalaumālie, kae hangē ko e fakakakano, ʻio, ʻo hangē ko e kau valevale ʻi he ʻaho. Stop right there. Sio? ʻI he taimi ko ē te you know ko e valevale ʻia Kalaisi, fuakava. ʻOku mahino leva kiate kitautolu, ne pehē mai ʻaposetolo ē, naʻe ʻikai ke fuʻu lea kiate kimoutolu fakalaumālie. Ke ʻilo ʻeta tupulaki, mo ʻeta tupulekina, mo ʻeta growth ko ē in the spirit, you will know the way you react to the right person at the right time in the right manner. Praise the Lord. He ʻikai ke malava ke u haʻu au ia mamafa fakalaumālie. Pea u hanga ʻe au ia ʻo tuhutuhuʻi atu. Jōteni. Ē? He koeʻuhi ko e hā, ko e siʻi ngataʻanga. Kuo pau ke u ʻalu ʻo maʻu e wisdom fakaʻotua. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ko ia ai. Ko koe mo au. Kau tama ko ē taʻu 15, taʻu 20, taʻu 25, 30. Taʻu nima, fai e tolu, ʻosi, mature enough. Sai. Mei he taʻu kuo ʻosi ki he taʻu ni, ke analyze ange ʻa koe, your spiritual life. How much have you grown? Lahi fēfē nai hoʻo tupu, kiʻi vakai tupu mo ngai ko hoʻo ʻosi tala mai e lahi tupu. Hanga koe tuʻu ʻo sio, hanga tama. Hanga tama. Praise the Lord. Pea ko e tupulekina, we need to have the spiritual growth. Ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e meʻa ʻoku ne fai he efiafi ni, ʻoku ne fakaʻeʻa mai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga, ʻo e tefitoʻi moʻoni ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ʻuluaki kiate kitautolu, hoʻo commitment, hoʻo tukupā. Praise the Lord. Praise the Lord. Sio, tohi ko ē ʻa e ʻaposetolo ia. Naʻa ku ʻalu atu ko ē kiate kimoutolu, naʻa ku ʻiate kimoutolu, naʻe ʻikai ke u fuʻu lava au ia ʻo lea atu kiate kimoutolu ha ngaahi meʻa fakalaumālie. Pea ko e taimi ʻe taha, ʻoku lava ke relate he ta fakaʻevangeliō. When you meet someone, don't bash them with your Christian life. ʻOua te ke haʻu, you know you're going to hell. Lau fetaulaki mo ia pea pehē atu, how are you today? Isn't today a beautiful day? You're looking well, and what you're wearing there is fix it. Ka ʻi he tuʻunga ko eni kāinga lotu, ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu. He ko e lea ʻa e tolu mai ʻa e ʻaposetolo, ē? Naʻa kiate kimoutolu ko ia, fakatamaʻi eni. ʻI he foki pē ʻana, send mai ko ē ʻene ʻipiseli. Ē? Send mai ʻana ko ia, haʻu ia he tuʻunga kehe. Hoko atu ki he veesi 2. Taha, ua, tolu. Naʻe ʻikai te mou faʻa tali ia. Pea kuo hoko eni, ʻoku ʻikai foki te mou faʻa tali ia. See? That's the truth. That's what happens. Naʻe ʻi ai ko ē ʻaposetolo ia, ko e fakafeʻiloaki. Ē, ko e fakafetaulaki. Ē? It's always good to be a friend to someone. Right, amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Fakatamaʻi eni moʻoni ko eni. Ko e ngaahi friend. Ē, ko e friend ʻemau kaungāʻapi mui. Motuʻa ko eni, motuʻa Hitu, motuʻa ʻItaʻita. Hilo lelei e pou mo Mela. ʻOku ʻi ai Mela ko Sētane. He's still my friend. He haʻu ia malimali. ʻA e motuʻa ko eni mui ia. Motuʻa ko e tafaʻaki ia. He's a friend. Haʻu mei Fisi. Because I was just friendly to him. Ē? Foki mai mo ko ʻosi. Puna mai tamaiki mei Fisi. Haʻu mo kiʻi sote. Haʻu mo kiʻi meʻaʻofa. Haʻu mo kiʻi foʻi key ring. Toʻo ia he tokotaha noa ia ʻai he kiʻi. Koeʻuhi ko e hā? Mahuʻinga ia kimuʻa ke u tala atu ʻe au ia. Ē? Ko e angahala ʻoku fiemaʻu ke fakatomala. I need to earn his trust. Praise the Lord. Praise the Lord. Kimuʻa ko ē ke hanga he ʻaposetolo ʻo ʻoange ko ē kiate ia, ki he kakai Kolinitō, ʻa e kano mate, ʻa e fakalea pehē ko e kakano. ʻA e kano mate, kuo pau ke ʻuluaki ʻoange huʻahuhu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Mahino ʻaupito ia, ko e efiafi ni kiate kitautolu. Ke fakatokangaʻi ange. Foki ko ē ʻaposetolo, tohi mai ia ko eni ʻo haʻu ia he tuʻunga kehe. Pea ko e ʻaho ni ia kiate koe mo au, Siasi ʻo Auckland Tongan, ʻe haʻu e folofola he ʻaho ni, ʻi he tuʻunga kuo pau ke haʻu ia he kano mate. Hallelujah. Praise the Lord. Ko koe mo au he ʻaho ni, kuo pau ke ta fili ki ai, hangē ko e lave ʻa e tīkoni he taki he efiafi ni, ke ta fili ke ta tuʻu hake ʻo maʻu ha meʻa mei he ʻOtua, kae malava ke tupulaki. Ē? Talo tata faki, make a decision today. Praise the Lord. Praise the Lord. Haʻu e veesi 3. Taha, ua, tolu. He ʻoku mou kei fakakakano. He ʻoku ʻiate kimoutolu ʻa e femeʻaʻaki, mo e fakakikihi, mo e māvahevahe. ʻIkai ʻoku mou fakakakano? ʻA e meʻa ʻoku tau sio tautolu he ʻaho ni. ʻIkai ko eni, ʻa e meʻa ko e lava. Naʻa ku ʻi he kiʻi fāmili ʻanepō. Kafo e moʻui. Lavea koeʻuhi ko e meʻa kuo hoko, mo e hā, mo e hā, mo e hā. Naʻa ku ʻi loto fale ko eni pea u tangutu. Pea u talaange, Tamaioʻeiki, ko e muimui ha meʻa naʻe lave ko ē ki ai e kaunanga ko eni he efiafi ni. Naʻa ke muimui koe he ʻOtua. Naʻa ke laka koe kia Sīsū. Pea ko Sīsū ko ē, he hasn't let you down. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ka ʻi ai ha ʻaho ke tau tuʻu maʻu ai. Fakatokangaʻi ʻaho ni, ʻaho ni fele longoaʻa. Fele longoaʻa. ʻAho Penitekosi pē, siasi kotoa pē. Kapau te ke fakaʻi e fungavaka kotoa pē, hoko e maveuveu he ʻaho ni. Koeʻuhi pē ko e hā, pēpē fakalaumālie. Kuo tau fuʻu busy with our own schedules. Ē? Kuo tau fuʻu busy, ē, masi moʻua, ko moʻua pē he ngāue, ko moʻua pē he, ko moʻua pē he, ko moʻua pē he. ʻIkai ke tau fakatokangaʻi ange, ʻoku ʻi ai e finangalo ʻo e ʻOtua kiate kitaua, ke ta fakakakato. Amen. ʻOmai e folofola kiate kitautolu he efiafi ni, fakatokangaʻi ange, teʻeki ai ke ʻi ai ha kuonga ia ʻe lahi taha e longoaʻa ʻi he lotu faka-Kalisitiane ka ko e ʻaho ni. Pea ʻoku ʻikai ke toe vālau e fungavaka ko ē mo e fungavaka ko ē, vālau pē fungavaka ko ē mo kinautolu pē. Mau vahevahe pē fungavaka ko ē ʻiate kinautolu pē. Because ke fakamahino mai kiate kitautolu, kapau ʻoku tau fiemaʻu ke tau taha, tuku koe, tuku au, ta haʻu ʻo mafesi kia Sīsū Kalaisi. Moʻoni ʻoku ou fakalea, ʻoku ta taha pē kitaua ʻi he koeʻuhi pē ko Kalaisi. Momeniti pē hiki, pe toʻo hota fofonga, mo hoto tokanga meia Kalaisi, ʻasi ʻeta kehekehe kitaua. Ko e sio lalo leva ki he tokoua, sio faikehe mai kia Seau, sio kehe kia Malakai, sio kehe kia Faifekau Taufa. ʻOku mahuʻinga kiate kitaua ke fakatokangaʻi, ko e matuʻotuʻa pe ko e growth fakalaumālie, kuo pau ke ke ʻiloʻi ʻe koe, ke ke overcome. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Ko e tangata ʻoku ʻikai ke tau kehekehe. There is no difference. ʻO kapau ʻoku look down mai ha taha kia koe, that's his problem. Yes, right. ʻO kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku talanoa tuku hifo fekauʻaki mo koe, ʻoua muʻa te ke palopalemaʻia koe ai. He ʻoku ʻikai ko e palopalema ia. ʻAho ni tā mai kaunanga ki ʻapi. Vahevahe mai. Fakatokangaʻi ange faifekau. Ko e tokanga atu. He ko e talanoa ʻoku sasala holo pea ʻoku fiemaʻu ke fakatonutonu. ʻIkai ke lotu ʻi hotau lotu. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke fakatonutonu mo hā. ʻOmai ke moʻoni ko e laumālie. Ke ʻo tau totonu, ʻoku ʻia Kalaisi. Ka ʻoku fiemaʻu ke siʻisiʻi ʻetau longoaʻa. Praise the Lord. Siʻisiʻi ʻetau tali tuku e meʻa kotoa pē. Kae lahilahi ʻetau fakaʻatā. Ko e meʻa fakafetaʻi, faingamālie ko ē. Kuo toki haʻu mei fale ko eni kuo ʻosi e 12 ʻanepō. Pea fakatokangaʻi ange meʻa ko eni. Fakatauʻatāina he ʻOtua ʻi he fakamaau. Praise the Lord. Ē? Ko e fakatokangaʻi moʻoni ko eni kāinga lotu. ʻOku ʻikai ko e kuonga eni, ko e toe fakaʻapeʻape. Kapau ke lahilahi fakakē. Kapau ke lahilahi, ʻoku lahilahi ʻita pē koe. Kapau ke lahilahi nofonoaʻia pē koe ia, ʻoku tupulekina hake pē loto kovi mo e tāufehiʻa. Tala mai he folofola he tohi ʻaposetolo ko eni. ʻOku ke kei matolu he fakakakato. ʻI hono toe fakalea ʻe taha, ke fakamahino mai kiate kitaua he efiafi ni, siasi ʻo Auckland Tongan, pea pehē ki he tokotaha kotoa pē, ʻoku mahuʻinga kiate kitaua, ko e tupulekina fakalaumālie, haʻu pē meʻa kātoa ko ia ʻalu lalo. Praise the Lord. Praise the Lord. Kei maʻungaʻunga ange pē meʻa laulōtaha naʻe fai. Hallelujah. Praise the Lord. Kāinga lotu, ko fēfē meʻa ʻoku ke lahilahi talanoa ʻaki mei ho ngutu? Fēfē meʻa ʻoku ke lahilahi vete? Ko e meʻa ʻoku lelei, ko e meʻa ʻoku ikuna. Pe ʻoku ke fakamamafa ki he tafaʻaki ʻe taha. Pea mai folofola kiate kitautolu he efiafi ni, haʻu kiate au. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Ko e mahuʻinga ia kiate kitautolu he efiafi ni kāinga lotu. Fakatokangaʻi ange moʻoni ko eni, he veesi ko hono 4 ʻoku talamai, koeʻuhi ʻoku lolotonga ʻe pehē ʻe ha tokotaha, ʻoku ko Paula au. Pea pehē ʻe he tokotaha, ʻoku ko ʻApolosi au. ʻAi fakaʻosi leva ʻoku talamai ke hā? ʻIkai ʻoku fakakakano pē. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. ʻOku ʻikai ʻo Lāsoni e siasi. ʻOku ʻikai ʻo Sami ia. ʻOku ʻikai ʻo Naufahu ia. Ke ʻilo kitautolu, ko e meʻangāue kotoa pē. Praise the Lord. Amen. Kapau leva, ko ʻetau kei kehekehe pē kitautolu ia. Koeʻuhi ko e meʻa ʻa faifekau meʻa. Ko e meʻa ʻa faifekau meʻa. Ko e meʻa ʻa meʻa. Ko e meʻa ʻa meʻa. Ke ʻilo ʻaho ni, tuku e meʻa ʻa meʻa kae ʻai e meʻa ʻa Sīsū. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. ʻAlu e tamaioʻeiki ʻaneafi. Ua ko lotu fale pē kau tangutu talanoa. ʻAlu e tamaioʻeiki, ē, Sīsū. Fakaʻofa mo, ē? Tānaki taha ia tupulekina mei kotoa. Aʻu mai ki he tamaioʻeiki. ʻIkai kuo ʻosi pē ʻo taʻu. Ne toʻo ʻene moʻui. Ko e palopalema mo hono hoa. Foki mai pē ʻa e ʻofefine fakaava atu e matapā ʻo maʻu atu. Pea ko eni ke mau ō ki ai ʻapō ki ai Falaite. Ko e fakameʻapangoʻia. Ne ʻosi mahino pē kiate au, ʻoku uesia e toʻutupu. Ne ʻosi fanongo pē au ia, ʻoku uesia mo e toʻu young parents. Ko e fakameʻapangoʻia ko ʻene totolo. Ko e aʻu eni ki he ʻaho ni ko e taonakita ko eni ko e 50 tupu e tangataʻeiki. ʻOku ʻikai ko ha 20 tupu. ʻOku ʻikai ko ha 30 tupu. Pea vahe mai e tamaioʻeiki ko eni. Pea sītuʻa e tamaioʻeiki ko eni ʻo ʻalu. Kau tangutu mo tafuʻua. Kāingalotu, ka ʻikai ke tau tupulekina fakalaumālie, ko e ikuʻanga kiate kitautolu, ʻe mole ʻamanaki. Tau tupulaki fakalaumālie, ʻoku fakautuutu ai pē ʻete ʻofa kia Sīsū. ʻOku fakautuutu ʻete fiekaia, ʻete fieinua. Hangē ko e makatuʻunga e tohi mai ʻa e ʻaposetolo ko eni, ko ʻene mahuʻingaʻia he kāinga ko eni Kolinitō, ke tafoki ia mei he fakakakano. Praise the Lord. Praise the Lord. Tafoki, time to turn. Praise the Lord. Praise the Lord. Ko e tōʻonga moʻui ʻo e tupulekina ia. ʻOku pau ke fakatukafia ia ʻi he moʻui lotu. Praise the Lord. ʻOku pau ke fakatukafia ia ʻi he moʻui lotu. Toki fehuʻi kiate koe he efiafi ni, tangataʻeiki, fineʻeiki, talavou, finemui. Ko hoʻo lotu, ʻoku pau ke fuatautau. ʻOku pau ke fekauʻaki koe. Meʻa fuatautau e lotu. ʻA ko lau leva ko e lotu kai ia. ʻA ko e faʻahinga naʻa toki lotu, toki lotu kai. Toki tasi hake ko e meʻa mo e faʻahinga, lotu he pongipongi. Ē, lotu he pongipongi. Toki tata hake leva ko e meʻa faʻahinga lotu pē he toki fatongia maha taha ke lotu. Pea te ʻalu hake ai, mo te fatongia. Te ke ʻio ko. Ko mai fole. Praise the Lord. Amen. Naʻa ʻosi mahino. Mālō e lotu kai. Ka ko e ʻaho eni, ke ta hakeakiʻi hake ʻa taua, ke ta ʻilo fiemaʻu ke ʻa ko e taimi fekumi. Praise the Lord. Ko e ʻuhinga ʻoku mau ō ai he lotu Falaite. Ko e ʻuhinga ʻoku mau ō ai, ko e fatongia ʻe au ia, ʻi he lotu Falaite, meimei ko e toʻu ʻataʻatā pē ko ē ki ʻolunga. Toʻu ko ē ki lalo, ko e fatongia ʻoku siʻi lave ai pē mo ʻene fānau, fakafetaʻi ko e mame ʻana vai ʻo lave nau. ʻAi mo lave siʻisiʻi taha ia he mau kau lotu. ʻOku ke fānau. Ē, mo kimautolu kātoa ko ē. Ē? Ko e sio atu ko ē he efiafi ni, tokolahi atu he tau kaumātuʻa pehē ki heʻetau toʻu ki lalo. When was the last time you attended the prayer warrior? Ko e ʻuhinga ko e polokalama. Ko e ʻuhinga atu ia ko e ʻofa ki he ʻOtua. Praise the Lord. Ē, ʻoku ʻikai ke heni au ke tala atu ke kovi. Ko e heni au ke fakatokanga atu kiate koe, hiki mei he tuʻunga ko ena pē ia. Ē, ʻoku lelei ʻa Sihova? Ē, pea ʻai leva ke mahino. Ko e faʻahinga ia. ʻA ia ʻoku ui mai he kau papālangi ko e casual prayer. Ē? Kinautolu ko ia. Casual prayer. Ē? Ko e lotu, ta fie lau. Fakataha mai ka pea, lotu koe, ʻikai lotu koe. Ua mā ia e lotu. Ka mahuʻinga ke ʻi ai e tukupā, ko e lotu pau ke ʻi ai e tukupā. Commitment. Praise the Lord. ʻOku lavea mo. Amen. Haleluia. Hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai, ʻuluaki ko e tāpuaki. Ko e naka ko e Tupou ʻi maka. Ko e ʻalu pē pongipongi, ʻalu pē maʻu. ʻE soli ka fia ai. Toe 10 ki he 12. Amen. Ko e sila ko e taimi lotu ia. Praise the Lord. Praise the Lord. 12 atu ʻa pō. So it's a commitment. It's not a program. Pea ko ʻene holi ʻana ia ki ai, ko ʻene vilitaki ke tauhi e foʻi polokalama. No, it's the commitment ko ʻete tukupā ko ē ki he ʻOtua. Pea malanga leva ke moʻui ʻaki. Hallelujah. Praise the Lord. He ʻikai ke haohaoa. Ka te tala atu kiate koe ʻoku ʻafio ʻe he ʻOtua ho loto. God sees your heart. Ko e mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu kāingalotu ʻi he efiafi ni. Fakatokangaʻi ko ia. ʻI he taimi leva ʻe taha, ko e lotu. Ko e lotu fakaʻukumu, ko e ʻikai ke ngata pē ko e lotu taumuʻa. Ka ko e lotu he tau. Praise the Lord. Praise the Lord. Prepare for war. He ko e meʻa ʻe pehē mai pē ko e meʻa, pea ke mapeʻe pē ko koe, ʻoku ʻikai te ke toe ʻilo pe ko e hā e tali. Pea ke fusi e maea, koeʻuhi ko e hā? Lack of time in the presence of the Lord. ʻE? Fakatokangaʻi ki he tohi, haʻu mai ki he tohi Kolose. Kolose vahe 4. Veesi 12. Praise the name of Jesus. Maʻu pē ia, pea pehē mai ʻēmeni. ʻĒmeni. Lau mai ia, taha, ua, tolu. Koeʻuhi ke mou tuʻu haohaoa. ʻE? Sio ko e ʻasi ko e faka-Tonga ia ʻo pehē, ʻo manatua, hangē ʻoku fakalea mai ko ē, ʻo fakalea mai ʻi he faka-Tonga ʻo pehē mai, ʻo fai feinga maʻu pē mo, maʻu kimoutolu. ʻI he lea fakapapālangi ʻo fakalea mai, he's always wrestling. He's continuously wrestling. ʻOku fangatua maʻu mai pē ia ʻi he lotu. Praise the Lord. ʻE, ko e foʻi lea ia ʻoku fiemaʻu ke ako ke fakatokangaʻi ʻe, it's a battlefield. Ko e tau fakalaumālie, tau fehangahangai mo ia, tau pau ke combat ʻaki ia ʻa e mahafu fakalaumālie. Praise the Lord. Sio ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate kitaua, kāingalotu. Fakatokangaʻi ʻa e tamaioʻeiki ko eni ʻa ʻEpafasi. ʻE? Tokotaha ko eni ʻoku ne hā? Wrestle. Always wrestling. ʻE, in prayer. Mo toko toko e fakapālangi, te mou vakai ko ia. Ko e fakatokangaʻi ange ia. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku maʻu ai koe mo ifo hoʻo mohe. There are people wrestling in prayer. Praise the Lord. Maʻa kitaua. He koeʻuhi ko e hā? Ko e lotu ia. ʻIkai ke ngata pē kuo pau ke ʻi ai e taumuʻa mo e kaveinga. Purpose in your prayer. Ka mahuʻinga ke ʻi ai ko e lotu, ʻamanaki ke ʻi ai e tau. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. ʻOku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ia. Fēfē tau ke fou ai he efiafi ni? ʻOku ke hanga nai ki he ʻOtua ʻi he lotu? ʻI he lotu fakakukafi. ʻE, in wrestling. He koeʻuhi ko e hā? ʻOsi ʻiloʻi pē he ʻOtua. ʻAfioʻi he ʻOtua ia ʻa e meʻa ko ena ʻoku ke fehangahangai mo ia. Ko e toe ia ko e hā e founga ʻoku ke fakafeangai ʻaki koe ki he meʻa ʻoku ke fehangahangai mo ia. Praise the Lord. Praise the Lord. Sio, ko e lotu ia kiate kitautolu, he ko e tupulekina, fakatokangaʻi e kaveinga ko eni ko e tupulekina. Kapau ko koe ke ʻosi ʻiloʻi fakapapau ki hē hoʻo moʻui lotu. ʻOua muʻa te ke nonga ai, talavou finemui. ʻOua muʻa te ke nonga ai, tangataʻeiki fineʻeiki. Kae hoko e efiafi ni, ko e fafangu kiate kitaua, ke ta ʻā hake ʻo fakatokangaʻi, ʻoku fiemaʻu ke hiki ʻetau moʻui mei he tuʻunga ko ia. Praise the Lord. Ko e faʻahinga ʻetautolu, ka tau fānau, tau ʻai pē fānau ke nau lotu. Ko e faʻahinga ʻiate kinautolu, ʻikai pē ke fie lotu ʻi ha taimi. ʻE? Ka ne blame ʻe ia hā, mo hā, mo hā, mo hā, mo hā. Te ke blame ko e meʻa kotoa ko ia. But at the end of the day, the problem starts with the man in the mirror. ʻOku ʻikai ko e palopalema ia ho husepāniti pe ko ho uaifi. ʻIkai ko e palopalema ia ho parents-in-law. pē koe he efiafi ni. ʻO vakaiʻi pē koe. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻAho ni, ʻaho ni ke toe moʻoni ange ʻeta fekumi ki he ʻOtua. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻAho ni ke toe moʻoni ange ʻeta fekumi ki he ʻOtua. He ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi hotau haʻahaʻanga he efiafi ni. Fakatokangaʻi ange, imagine. Kiʻi fakakaukau ange ki he tuʻunga ʻe aʻu ki ai e ngāue. ʻO kapau ʻe nōmolo ʻaki ia ʻe kitautolu ʻa e moʻui lotu mei he tolu ki he ʻaho, hangē tofu pē ko e tuʻunga ʻo e tangataʻeiki. He ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki heʻene moʻui, ʻoku malava ʻe he ʻEiki ke ne fai ʻi hoʻo moʻui ʻaʻau. ʻOku malava ʻe he ʻEiki ke ne fai he moʻui ʻaʻaku. ʻOku malava ʻe he ʻEiki ke ne fai he moʻui ʻa ʻeta fānau he ʻaho ni. Ka fēfē nai ʻeta tukupā mo ʻeta commitment? Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sio, ʻoku lelei e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Ko e toe eni ʻa kitaua ke ta lelei. We are the one that's left. Ē, ko koe pē mo au. Pea ka foki leva ki ai ʻeta fakakaukau. ʻI fakatokangaʻi he efiafi ni. Ē, ko ʻeta fanongo ki he testimony. Tāpuaki, vahevahe kaunanga he efiafi ni kiate kitautolu. Mate pe moʻui, I will go for Christ. ʻOku ne hanga ia ʻo poleʻi e moʻui ʻaʻaku. Fēfē ʻeta tukupā he efiafi ni, Siasi Auckland Tonga? Fēfē tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻeta moʻui lotu he efiafi ni? ʻAho lotu eni mo e ʻaukai. When was the last time naʻa ke lotu mo e ʻaukai? ʻAho lotu mo e ʻaukai he Falaite. Koeʻuhi ko ʻetau vete, ko ʻetau hoholi he fiekaia. When was the last time kiate koe ke ke tukupā? And you know exactly what I'm talking about. Why is it so hard? He koeʻuhi ko e hā? Ko e wrestle, ko e struggle fakalaumālie. Ka ko e efiafi lelei kiate kitautolu kāinga. Hallelujah. Praise the Lord. Efiafi lelei kiate kitaua, ē? He ko e taha ko ē, moʻoni ʻa e aʻusia ko ē ki he ʻOtua. Ko e fakaʻamu ko ē ʻa e ʻaposetolo, ko e taimi ia ke ta tuʻu hake, ko ta fuʻu tangata, ko ta fuʻu fefine ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Praise the Lord. ʻOku ʻikai ke totonu ke ʻi hē mai fakakitoa, fakatokangaʻi ange. Ko e vahevahe mai tamaiki e ngaahi meʻa fai e fou, ngaahi aʻusia, siʻi aʻu mai ki he tuʻunga, ʻoku ʻikai ke ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ke fai he ʻaho ni. Naʻa ku talaange, ʻoku fihi pē ʻetau fakakaukau ʻatautolu ia, ko ʻetau feinga ko ē ke fikaʻi fakaetangata. Ē? ʻOku feinga ko ē ke fikaʻi fakaetangata. Hiki koe. Praise the Lord. Hiki hoʻo sio. Hiki hoʻo tokanga. Hiki hoʻo pakai. Ē, ʻa e meʻa kotoa pē ko ē ʻaʻau. Kapau naʻe pehē ʻaneafi, ki he ʻaho ni, toe hiki hake. ʻE totonu mo kitaua kau Kalisitiane, ke ta ʻaʻeva mei he nāunau, he nāunau. Ko e nāunau ka ʻe fou he kona. Praise the Lord. Ko e nāunau ʻe fou he faingataʻa. Ē? Ko e nāunau te ke ʻinumia ai, pea ke hangehangē ka ʻosi ai ho mānava, ka ke ʻiloʻi pē koe, God is faithful, ke ne kei hakeakiʻi koe mei he nāunau. Pea ʻoku ifo leva ai. ʻOsi. Fakatokangaʻi ange fiefia lahi. ʻE ʻiloʻi fakapapau, ʻosi ʻetau lotu. ʻOku fakatokangaʻi, ko e meʻa fai he ʻOtua ʻoku makehe. Hallelujah. Mahino leva kiate au ia kāinga lotu, ʻa e moʻoni ko eni. Sorry, it's not about you. It's not about Sam. It's not about Pila. It's not about Malakai or anybody. Not about us. Ka fakatokangaʻi, it's about the power of His Holy Spirit. Ko e ʻaho ni e Laumālie kāinga. ʻOku te longo ʻo talanoa he hā mo e hā mo e hā. No, you're wasting your time. Mole hoʻo lelei he toe talanoaʻi mo sasala hā mo e hā mo e hā mo e hā. Talanoa ko ia ʻa Sīsū. Praise the Lord. Ē, ko e ʻaho ni ia, ko ia pē ko e kamataʻanga, kamataʻanga mei he ʻafioʻi lelei taha kiate kitaua. ʻOfa lahi atu ki he taha. Mātā me tāpuekina kitautolu he ʻEiki, he mālohi ʻo ʻene folofola he efiafi ni. ʻE lahi e meʻa te tau aʻu ki ai he uike kahaʻu, ʻe haʻu ki he fakaʻosinga e māhina ko eni. Hallelujah. Femanatuʻaki he lotu kāinga. Praise the Lord. Remember each and every one in prayer. Ē, ʻe fakatokangaʻi ange ia. Fakatokangaʻi ange he ʻaho ni. Ko e tupulaki ia, ko e tupulekina, ko e taimi lahi tau feinga, ʻo, ʻai ke fuʻu siasi ke tokolahi mo e hā, ʻikai. ʻUluaki ʻai ke makatuʻu ʻa kitaua. Hallelujah. Praise the Lord. Ko ʻeta nofo pē he mamaha, te ke lahilahi nofo koe ia he he negative. Ko ʻene ʻikai pē ko e tuʻu, fakatātā ange ko e tupu ʻia Kalaisi ia, ʻoku tupulaki tokotaha ʻo e kau. Moʻui fuoloa ʻe kei fiemaʻu pē ke tupu. Praise the Lord. Kau toki moʻui mai kei fiemaʻu pē ke tupu. ʻOku ʻikai ha meʻa ko e aʻu, ko e polo ʻuto pē te pē ʻo stick au ia ka. Ko e kotoa pē ia, ʻoku ta kei hoholi mo tangi. Ko e tuʻu mene angatonu, ʻe fakafetaulaki kiate kitaua. Praise the Lord. Hallelujah. Glory be to God. Fakafetaulaki pē mo kātaki ki ʻolunga. ʻA hiva pē ki he fakaʻosi ko eni, kimuʻa ke tau lotu fakaʻosi he efiafi ni. He's never failed me yet. Praise the Lord. ʻOfa ia ʻa e ʻOtua, mālohi he taʻataʻa. ʻE lave monū ai kitaua, ko ʻetau aʻusia mai ai he ʻaho ko eni. He's never failed me yet. Never failed me yet. Jesus has never failed me yet. This one thing I know, that wherever I may go, Jesus has never failed me yet. ʻOku ʻofa mai, ʻoku ʻofa mai, ʻoku ʻofa mai ʻa Sīsū ē. ʻOku ne tokoniʻi au ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻOku ʻofa mai ʻa Sīsū ē. Kole kia Lupi ke fai mai ʻa e fakaʻosi. Mālō ē, mālō Sīsū. ʻOtua ko e mau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Bless the Lord. Mau ʻi heni ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. ʻIkai toe ʻi ai ha ʻuhinga ia Tamai ka ko e huafa pē ʻo e ʻAfiona. Ko ia ai Tamai he efiafi ko eni ʻoku mau fiefia ke ʻohake ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō kiate koe ko e ʻuhinga ko e ʻofa. Ko ʻemau hiva ʻi he efiafi ko eni. ʻOku mau ʻilo fakapapau ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ʻi ai ha taimi ia ʻe tuku ai meia kimautolu. Ko ia ai Tamai he efiafi ko eni ʻoku mau fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga ko e folofola kuo ne akonekina kimautolu he efiafi ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi mo mau fakamālō ko e ʻuhinga ʻoku kei tuku mai ha taimi ke mau fanongo. Pea ke mau fakatokangaʻi ai Tamai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tō mo humu ai ʻemau ngaahi moʻui, ke mau fai ha laka ke tupulaki ai ʻa e moʻui ʻiate koe ʻi he ʻaho ki he ʻaho. Tamai he ko hoʻo ʻofa ʻoku ʻikai ʻosi ha taimi. Tamai ē fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko e faifekau Lāsoni he efiafi ko eni. Mo e tōtōaki ʻa e folofola kiate kimautolu Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi. Mau fakamālō he ʻoku mau lau ia ko e monū kiate kimautolu. Hoʻo pani ʻa e tamaioʻeiki ke ne fai hono fafanga kimautolu, ke moʻui homau ngaahi laumālie fakaʻaho mei hoʻo folofola Tamai. Fakafetaʻi. Ke ke fai tāpuekina ange muʻa ʻa e tamaioʻeiki, pea ke tāpuakiʻi ke taulofu. Foaki kiate ia ʻa e poto fuofua maʻa ʻa e ʻAfiona, fai ʻaki hono fatongia ʻa e tauhi ʻo e fanga sipi ʻa e ʻAfiona. Tamai ē fakafetaʻi, ʻoku ke ʻafioʻi hono loto, ʻoku ʻikai puli pe unga ha meʻa kiate koe. Tamai ē, tokoniʻi ʻene moʻui. Pehē ki hono hoa, pehē ki heʻene fānau, Tamai. Fakafetaʻi, tuku ke mau hapai fakalūkufua hake ia kiate koe. Ke nau ofi pē he toʻukupu mafimafi ʻo e ʻAfiona. He ko koe pē ʻa e fakamalumalu kiate ia ʻi he taimi kotoa pē, Tamai. Fakafetaʻi, fai tāpuekina hono fāmili ʻi he efiafi ko ē. ʻOku mau ongoʻi, Tamai, ʻemau lea ka ʻoku mau ʻilo ʻemau taʻetaau, ʻemau ngaahi tōnounou, Tamai, fakamolemoleʻi ange ʻa kimautolu. Kae tuku pē, Tamai, ke mau tuʻu ʻo laka fakakukafi ʻi hoʻo folofola mo e ngaahi akonaki kuo mau fanongo ki ai he efiafi ko ē. Tamai ē, fakafetaʻi kiate koe, tokoniʻi ange muʻa ʻemau ngaahi moʻui fakafoʻituitui ʻi he efiafi ko ē, ke mau foki atu ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe ʻaonga pea ke mau toʻotoʻo ia, ke lau ia ko e kakano ki heʻemau moʻui he efiafi ko ē. Tamai ē, fakafetaʻi, fai tāpuekina fakafoʻituitui ʻa kimautolu he efiafi ko ē. Ka mau ka foki atu, fakamalumalu pē muʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu. Ko ia ē, Tamai, he efiafi ko eni, fai tāpuekina ʻa kimautolu. Pea tuku pē, Tamai, ke ʻoua naʻa ngalo ʻa hoʻo folofola ʻi heʻemau ngaahi moʻui. Fakafetaʻi ʻa e lelei mo e lāngilangi, ngeia kotoa pē. Tuku ke fakafoki, fakateungaʻaki pē ʻa e ʻAfiona. ʻI he huafa ho ʻAlo ko Sīsū ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. May God bless you.